Чӑваш Ен ят-сумӗ тӗнче шайне ҫӗкленмелле. Ҫапла тӗллев лартрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен экономикӑпа пурлӑх министрӗ умне. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ҫӗнӗ стратегийӗ 2020-2024 ҫулсенче пурнӑҫа кӗмелле. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Ен экономикине тивӗҫлӗ шайра аталантарасси. 2024 ҫулне республикӑна 9% ытларах укҫа хывмалла. Пӗтӗмӗшле регион тупӑшӗвӗ 16% ӳсмелле. Ҫак тапхӑрта 97 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен хакӗ 400 миллиард тенкӗпе танлашать. 17 000 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле. Олег Николаев паян кунччен те ку енӗпе пысӑк ӗҫсем пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи 95 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республикӑри предприятисем хӑйсен продукцине 82 патшалӑха сутаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑна тӗнчере те пӗлччӗр, хаклаччӑр тесен ҫитӗнӳсем тата та курӑмлӑрах пулмалла. Экономика министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – Чӑваш Ен брендне ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.